Бизни республикада Хачирланы Азретни джашы Исмайылны ким болгъанын билмеген адам болмаз. Ол кёп джылланы «Родина» колхозгъа башчылыкъ этгенди. Аны башчылыгъы бла колхоз Къарачай-Черкесияда эм ашхы, эм онглу мюлклени бири болгъанды. Аны бла бирге Чапай элни газ бла, суу бла баджарып, элни шахар дараджагъа джетдирген биринчи мюлк башчыды ол. Совет джылланы кёзюуюнде Исмайыл Киев шахаргъа барып, анда проект алып келип, Чапай элде джангы типли уллу, кенг, аламат школ ишленнгенди. Ол сагъатда къой эсенг, бу сагъатда да таплыкъ джаны бла анга джетген школ джокъду республикада. Хачирланы Исмайыл быйыл мартны 14-сюнде дуниядан кетгенди. Аны уллу къыйынын эсге алып, кеси ишлеген школгъа аты аталгъанды. Былайда дагъыда бир затны чертирге тыйыншлыды. Хачирланы Исмайылны уллу дууасы къарачай халкъны джангырыу кюнюне, 3 майгъа тюшгенди. Школгъа Исмайылны атын атаугъа джораланнган джыйылыу да ол кюн бардырылды. Джыйылыугъа бютеу республикадан кёп адам келген эди. Исмаил Азретович керти Къарачайда уллу руководительлени бири эди. Миллетине болушхан, миллетге джарагъан, элин сюйген адам, джерин сюйген адам. Аллай адам аман болмайды. Ызын ишлери бла къойду, керти ишлери бла. Къалай аны заманында, колхозну башында болгъан заманында, къалай колхоз билинип тура эди. Болгъан къралгъа да билинип тура эди. Къуру Къарачаево-Черкесиягъа тюйюл. Энди ол адамны юсюнден кёп айтыргъа да боллукъду. Мен бир зат айтырыкъма. Аллай адамла Къарачайда кёп болсунла, джандетли болсун. Биз аны унутмазбыз. Джыйылыуну Къобан районну администрациясыны башчысы Къазийланы Магометни джашы Хусей ачды. Шимал Кавказны муслиманларыны координацион аралыгъыны башчысы Бердиланы Исмаил хаджи дууа этди. А бу колхоз «Родинаны» къолуна тутуп, эм бай колхоз этип, кеси да депутат болгъан заманда, къралгъа Къарачайны репрессированный миллет деп, аны реабилитациясына бир да кёп къыйыны кетгенди. Ол адамны миллет да тилеп, джазып, общественный организацияла да. Бюгюн аланы тилеклери, ма бу Чапайны школун аны аты бла атайыкъ дегенле да, биз барыбыз да джыйылып, совет, районну совети, барыбыз да бирге хоу деп, ма бюгюн миллет джыйылып, ол школну аны аты бла ача турабыз да. Аллах ма мында окъугъан сабийлени барысын да, ма Исмаилча миллетин сюйген, миллетине джарагъан, миллет ючюн къыйналгъан аллай сабийле ёсдюрсюнле. Муну аты аталгъаны бла сабийлеге да уллу джюкдю ол, иги окъургъа, кеслерин иги джюрютюрге, ол адамны, иги адамны аты аталгъан джерде аман болмазгъа керекди. Бюгюн Аллах джандетли этсин кесин да. Хачирланы Исмаил белгили джамагъат-политика къуллукъчу болгъанды. Ол кёп джылланы джамагъат организациягъа башчылыкъ этгенди. Миллетни ичинде сыйы тамам уллу болгъанына шагъатлыкъ этген юлгю да келтирейик. Ол СССР-ни халкъ депутатына сайланнганды. Репрессиялагъа тюшген халкълагъа реабилитация этиуге аталгъан законну чыгъарыугъа да уллу къыйыны киргенди. Бир адам къарагъан эсе, джарагъан эсе миллетине, Исмаил, сёз ючюн айтыргъа, аланы биринчисиди. Ма бу школну къалай ишлегенин билсе, сёз ючюн айтыргъа, миллет, 1 сом болмагъанлай башлап этеди, сама андан сора ол ачхасын да 2 джылгъа выбить этип этеди, сама алай этди. Сора бу миллетни реабилитациясыны юсюнден, сёз ючюн айтыргъа, энди ол сагъатда, билесиз, алайгъа памятник салып, алайгъа адамланы элтип, сабийлени ёлтюргенле, адамланы ёлтюргенле деп, неме салдыла да, на уровне обкома партии. Сёз ючюн айтыргъа, прокуроргъа джазып, тамадагъа джазып, буквально начиная от генерального прокурора и до прокурора края, республики, алайда Къарачайны аллай кир затла бла кюрешмеген да этмеген деп, ол кирни юсюбюзден алды. Сёз ючюн, миллетинде, сёз ючюн айтыргъа, бюгюн Исмаилни къыйыны бир да уллуду. Аллаху Тагъала миллетинден, юйдегисинден айырды эсе, барып тохтагъан джерин джандет этсин. Аллай адамларыбыз ма бу ёсюп келген тёлюге юлгю болургъа керекди. Мен ма бу чотну бек аламат затха санайма. Къарачай-Черкес Республиканы халкъ поэти Мамчуланы Дина Хачирланы Исмаилни иги таныгъаны себепли, ол баджаргъан ишлеге уллу магъана, сый да берип сёлешди. Исмаил мюлк ишле бла кюрешгенден сора да, джамагъат-политика ишледе да кесин аламат къураучуча, билимли адамча танытханды. Ол культураны, искусствону ангылагъан, сыйлагъан адам эди. Бютюн да биз, марачыла, аны бек сюе эдик, аны бла бек махтана эдик. Ол Мара ассоциацияны къурагъан адамды. Кесини элинден чыкъгъанлагъа джаны ауруй эди. Къуш балаларын сакълагъанча, миллетини, элини, джамагъатын алай сакълай эди. Аны дуниядан кетгенине барыбыз да бек къыйналдыкъ. Алай а аны аты джашарыкъды. Ол кеси ишлеген школгъа аны аты аталады. Совет джыллада огъуна ол кеси джашагъан Чапай элни шахарча джашнатхан эди. Къалгъан элледе суу, газ деген затла не болгъанын билгинчи, ол кесини элине суу да, газ да татдырып, ол заманда бек онглу школгъа саналгъан бир мекямны да ишлеген эди. Ол заманлада къой эсенг, бюгюнлюкде да бу школ республикада эм иги мекямланы бириди. Аны къыйыны халкъда уллуду. Ол онглу, кючлю, акъыллы, ётю ёткюрлюгю болгъан адам эди. Ёсюп келген тёлюле аллай адамладан юлгю алырча, бу школну аты анга аталгъаны бек аламат иш болгъанды. 50 джылдан аслам заманны Хачирланы Исмаил мюлк эмда джамагъат политика ишле бла кюрешгенди. Кесин аямай, джашауну къыйын джоллары бла баргъанды. Миллетине айтылгъан кирни кетерир ючюн къолундан келгенни барын да этгенди. Уллу Ата джурт къазауатда джигитлик этгенлери ючюн халкъыбызны тогъуз уланына Россияны джигити деген ат аталгъанды. Бу затда да Исмаилни уллу юлюшю барды. Исмаилдан бек сюйген ма бу элни бир адам болмаз эди. Алай бек сюе эди, мен уллу сейирсине эдим. Къайда болса да, къачан болса да, хаман ол элини хапарын айтханлай тура эди. Сора ол сюйгени алай бош сёз бла сюймей эди, иш бла. Иш бла. Ол этмеген зат не къалды ма мында? Дворец культураны ишледи, ма бу школну ишлетди, аны тышында детский садланы ишлетди. Ол этмеген зат мында джокъ эди. Ол себепден эм белгили адам, эм уллу адам, эм кёп къыйыны кирген адам ким эсе, ма бу элге ол Исмаилди. Сора барындан да меннге аны немеси, былай, магъанасы, уллу магъанасы Исмаилни театрны бир да бек сюе эди. Бир джангыз спектаклибиз къалмай эди, биз келип мында анга ол спектакльни кёргюзтмей. Келип къоймай, бараллыкъ туруп, огъай, келирге керексе. Келирге керексе. Ма алай эди аны, неге да, къуру театргъа тюл, вообще, ма бу искусствогъа, культурагъа бир да эс бёле эди. Ол себепден мен Исмаилгъа сюреуюм да уллу эди. Кесибиз да бек къысха тенгликни джюрюте эдик. Вот. Энди кетди арабыздан, не этериксе, джандетли болсун. Алай болса да, бизни джюрегибизде ол ёмюрлюкге къаллыкъды. Джыйылыугъа Хачир улуну сыйын кёрюп, кёп миллетни келечиси келген эди. Рус обществону председатели Хохлачёв Николай Николаевич, абаза халкъны белгили джамагъат къуллукъчусу Татаршауа Рем Шамшудинович, ногъай халкъны келечиси, бюгюнлюкде республикада къартланы советини башчысы Найманов Николай Юсупович, дагъыда башхала. Биз совет старейшин немеден, Хусейден тилеген этген эдик, Казиевден. Энди муну бла тохтамады. Былайгъа бир бюст салдыр мынга, мунуча адам къарачайлыланы ичинде алай кёп да тюлдю деген. Аны разы этерме деп, ма бусагъатда сёз берген неме, Хусей Казиев. Не айтайым Исмаилни юсюнден? Исмаил ма бу кесини элине, кесини миллетине этгенни аз къарачайлы этгенди. Аны мен неме этип айтмайма, ол кертиси да алайды. Ма бу элде этилген зат, бу бар, хар зат, не зат этилген эсе да, Исмаил болмаса, бу этиллик да болмаз эди. Ма бу орамладан башлап, къайдам, элни кесине джер берип, айтхан сёзюне бир да хаман да бек эди. Айтдым, эте эди. Эталмаса да айтхан этерик, мен муну эталлыкъ тюлме, неме этмегиз деп. Адамны бары да кетерикди дуниядан. Бир къауум кетеди да, бир ыйыкъдан аны унутхан этелле. Исмаилни этген ишлери мынга кёп джылланы, Аллах да билген, джюз джылла бла Исмаилни аты бла айтылып турлукъду. Ол айтханым олду да, Исмаилни тюшюм турлукъ тюлдю. Ма былай тёгерегине къарагъан адам, муну ким этгенди десе, Исмаил этгенди деп, ма алай бла, аны бла Исмаилни аты кёп, кёп джылланы барып турлукъду. Бу колхозный, аграрный движенияда Исмаилдан, ну, андан былай сыйлы, андан уллу билимлиси болгъан руководитель джокъ эди бизни вот республикада. Мен аны айтама, поскольку мен ол сагъатда бу немени, сельское хозяйствону курировать эте эдим да облисполкомда. Кёп затланы къалгъан руководительле келип бери, колхозгъа къарап, муну этгенлерине кёрюп, кеслерине алай этип, неме эте эдиле. Аллах баргъан джерин джаннет этсин. Юйдегисине, элине, джамагъатына, халкъына, миллетине Аллах огъур аякъ къойсун. Элчиле Исмаилни къыйынын ёмюрде да унутурукъ тюлдюле. Школгъа аны атын атагъанларына къууаннганларын джашырмадыла, нек десенг, аны аты ёсюп келген тёлюлеге юлгю болгъанлай турлукъду. Ишни билген адам, организатор, аламат, иги, керти адам болуп, колхозну аты айтылгъан да этди, биринчи МБ колхозу болуп, «Родина» чачылып кетгинчинге дери туруп турду. Ол бир джанындан, экинчиси, бу бир элни къой эсенг, бютюн къарачай миллетге джарагъан адамды. Къарачайлыланы ол болмагъан, юслерине тюшюп тургъан айыплы юслерден алдыргъан кишиди. Джаннетде джатсын, кёп къыйыны барды, ыразыбыз. Артында къалгъан миллетине Аллах тынчлыкъ, ырахатлыкъ берсин. Бек аман, огъурлу, бек аман, миллетге джарагъан иги адам эди. Ма бюгюн, бюгечеси да анга неме этгенлей турабыз. Сымайылча бизни элибизге да болмагъан деп къояргъа боллукъду. Миллетибизге джарагъанды, Аллах о дуниясына джарасын этген затлары. Бек аман, иги, джарагъан, огъурлу адам эди. Бизде бирге ишлеп турдукъ. Аламат ишлеп, хар нени да ишлеп, дунияны барын джарашдырып кетди, джаннетли болсун. Ол кетгенли, дуния джарыгъы колхозну кърал чачылгъанда кетди. Ма къарангылай барабыз. Бурун эл джыйылыу деп праздник да этиле эди. Ол зат да къалгъанды. Сымайыл кетгенли, берекети да кетди элни. Игилери да, ашхылары да кетдиле. Аллах джаннет берсин анга. Не этейик? Къалгъанына, къалгъан ахлуларына Аллах огъур аякъ къойсун анга. Джыйылыугъа Къарачай-Черкес Республиканы правительствосуну эмда администрациясыны къуллукъчулары, Халкъ Джыйылыуну депутатлары, джамагъат, политика эмда культура къуллукъчула келген эдиле. Бюгюн республиканы миллети, къарачай миллет Орта Азиядан джуртуна кёчгенине аталып 57 джыл болгъан деп уллу байрам этеди. Ол байрам бюгюн бизни къарнашыбыз Сымайылны бушуун да эте, анга аталгъан школну атын атагъанладан келип къууанайыкъ, аны сагъынайыкъ, аны эсибизге тюшюрейик, аны этген затларындан джаш тёлюге ангылатайыкъ деп джыйылгъанбыз. А былайгъа джыйылгъан миллет бары да, биз бек аман разыбыз. Уллу да, гитче да, миллетлени не тюрлюсю да, ма бюгюн былайда республикада джашагъан миллетлени барыны да адамлары келип, кеслерини разылыкъларын Сымайылны этген ишине, аны джумушун эсгерип, билип, анга сый бергенлерин, башыбыз кёкге джетген кибикди. Бек аман сау болсунла. Алайды да, тукъумну атын айтдыргъан адам эди. Джатхан джери джумушакъ болсун, кенг болсун. Бюгюн биз джаш тёлюню аныча болугъуз, аныча этигиз деп юретирге болум барды да, алайды да, анга къууанабыз. Бушуу да этебиз, не этерикбиз, ортабыздан кетди, джатхан джери джумушакъ болсун. Сёлешгенле барысы да Исмайылны керти ишин билген эмда халал адам болгъанын чертдиле. Марачыланы атындан сёлешген Къарачай шахарда водоканалны тамадасы Къочхарланы Джашарбек да Исмайылгъа уллу сый берип сёлешди. Исмайыл кетгенинде биз, марачыла, къой, Къарачай саулай ёксюз болду деп айтсам да, айтырчады. Аллай бир адам эди. Магъанасы бар эди. Ёхтем, ёткюр тулпар. Атлагъан, ишлеген иши, неси да миллетни атын айтдыргъан эди. Бек онглу адамыбыз кетгенди, джамагъат, чапайчыла. Марачыланы аты бла сёлешеме мен, Къуру Мараны, Тёбен Мара, Огъары Мараны къой, 13 эл барды Марадан чыгъып джайын къуралгъан. Алада да барды Исмайылны къыйыны, Къуру, Тёбен, Огъары Марада къой. Муну кёрсенг, джюрегинге былай тынчлыкъ келе эди. Аны сабырлыгъы, адамлыгъы, Ол барыбызгъа да юлгюдю. Барыгъызны да Аллах сакъласын сизни. Быллай адамларыбыз кетсе, къыйналабыз, къыйналмай не этерикбиз? Аллах сакъласын быланы. Аллах барыгъызгъа да тынчлыкъ, эсенлик берсин, юйюгюзге, юйдегигизге. Къууанчлада тюбейик. Не этерикбиз, джашау алайды. Хар сёлешген адам Исмайылгъа сый-махтау, бюсюреу эте эди. Былайда аны джууукъ адамлары да бар эдиле. Къойчу болсун, тракторист болсун, доярка болсун, джылда 12 баллон бере эди, ол сагъатда газ джокъ эди элде. Тонна бла джарым кёмюр бере эди. 15 кюлте пичен бере эди. Газ, элге биринчи газны Смайыл салгъанды. Ингирде ишден юйюнге келирге, юйюнге газ салына тура эди. Аллай бир иги адам эди, огъурлу адам эди. Ма былайла джукъ джокъ эди. Ма алайда фермала, немеле бар эди, бу клуб, неме зат болгъан джерде. Аланы барын къурутуп, ма конторну да былайгъа кёчюрдю. Памятник затны этди. Элни эки кере асфальт этди, газ келтирди, суу келтирди. Джер-джерде бу стройкаларын, ма эртденли бек кёп адам айтды, ма былайда этгенин, несин да. Чапай элни школунда бюгюнлюкде 400-ден аслам сабий окъуйду. Ала хар эртден сайын школгъа кирген заманда Хачирланы Исмайылны суратын кёргенлей, школ аны атын джюрютгенин сезгенлей турлукъдула. Сохталаны коллективи да, устазланы коллективи да, барысы да аны ангылайды. Бек уллу джумуш бизни башыбызгъа. Биз аны, конечно, къайда дейсе, атын ёрге тутуп, школну ишин иги баджарып, мындан ары да, Аллах айтса, элибизни бетин чыгъарып турургъа кюреширикбиз. Музейде экспозиция хазырлай турабыз Исмайылгъа атап. Уллу картлары да бар, документлеринден копиялары да бар. Бир талай бир затны джыйып, экспозиция этсек, энтда музейге да чакъырып, джууугъун, тенгин, картларыбызны кёргюзтюп, энтда ма аллай бир уллу мероприятие оноуубуз да барды, Аллах айтса, этген да этерикбиз. Керти да ма бу элге да, ма бу школгъа да уллу къыйыны кирген. 86-чы джыл башлап, 87-чи джыл 1-чи сентябрда бу школгъа сохтала кирген элле. Аламат школ, эки спортзалы, столовый, актовый зал, 55 кабинет, не сюйсенг, къалай ишлерге сюйсенг, аллай бир мадар этилиннген. Эл барысы Исмайылгъа бюсюреу берелле, ма бюгюн былайгъа джыйылгъан миллетни да кёресиз, аны разылыгъы бла, анга разылыкъларын билдирип джыйыла туралла да. Аллах айтса, ёсюп келген миллет да, джаш тёлю да аны атын унутмазча, элни джамагъаты, миллети да аны атын унутмай, энтда кёп джылланы барлыкъды деп акъылыбыз алайды. Россия Федерацияны махтаулу артисти, Къарачай-Черкес Республиканы халкъ поэти Ёзденланы Альберт Исмайылны сыйын кёрюп, анга назму атагъанды. Аны окъугъанда кёпле джыламукъларын тыялмадыла. Халкъ уланы Хачирланы Исмайыл, джашау джолунг джюрюйдю джырда, хапарда. 1938-чи джыл туугъан эдинг сен Огъары Марада. Атанг Азрет уруш тюзде джан берип, гитчеликден ёксюзлюкню сынадынг. Туугъан халкъынг Азиягъа сюрюлюп, Къыргъызстанда джарсыу кюнле санадынг. Сен бек сюйген ананг, зорум, бек джашлай киши джуртда баш иесиз къалгъан эд. Тамам тири болуп, кеси джангызлай беш сабийни аякъ юсге салгъан эд. «Бёрю атар белгилиди бёркюнден» деген сёзге шагъат бола атламынг, сабийликден уллулагъа бола тенг, ашхы бала деп айтылды сени атынг. Халкъ бла бирге насып кюннге джетдинг сен, къайтып келдинг тау джуртунга сюргюнден, керти улан болдунг къралгъа, халкъынга. Сен тыйыншлы махтау алдынг хакъынга. Ишде ишинг, окъууда да окъуунг, кепге уруп чыгъаргъанча тюз халинг, хар джууаплы ишге джете болумунг, болду халкъгъа оноу этер билиминг. Башчы болдунг сен «Родина» колхозгъа, Чапай элинг мелхум болду, джашнады, этген ишинг юлгю болду Кавказгъа, сени атынг бютеу къралгъа айтылды. Туугъан халкъынг сеннге берип къурч къанат, СССР-де Баш Советге депутат болгъан эдинг. Таза къуллукъ этдинг сен, бирле кибик кенг болмадынг миллетден. Хачир тукъум джигитликни баласы, Хачир тукъум джигерликни къаласы, Минги таугъа чыкъгъан хачирлени джаш, сен да, Смайыл, болгъан эдинг халкъгъа баш. Керек кюнде болдунг халкъгъа сен дагъан, ёкюл болдунг Къарачайны джакълагъан, Тазаладынг сатлыкъ деген тамгъадан. Баш джигитлик олду халкъын сакълагъан. Тюзлюк джолда кюч къошула кючюнге, хар адамгъа адамлыгъы ючюннге. Сен джюрекден бере эдинг сый-багъа, сатылмайын учуз сыйгъа, ачхагъа. Сен халкъынгы джакълай тюзюн айтыйынг, ол кюрешде бюгюлмейин къатыйынг. Зарла, тарла сени къолгъа алдыла, къолларынга къурч бугъоула салдыла. Къоркъутургъа изледиле, болмады, пасыкъланы муратлары толмады. Иннетинги бурдуралмай аманнга, олтуртургъа изледиле зыйданнга. Халкъны таза сюймеклиги, тюзлюгюнг сеннге ёкюл болдула да ма ол кюн. Зарла салгъан бугъоуларын алдыла, халкъдан къоркъуп, джойдуралмай къалдыла. Сатлыкълагъа сёлю болмайын джаулугъунг, халкъынг ючюн азмы кетди саулугъунг? Салта тийип турса, таш да сынады, адам огъай, къурч да эрийди, джанады. Джигитлик шарт бек къыздыра къанынгы, тюзлюк кюреш кемире эди санынгы. Сабыр болду сени алгъа барыуунг, ахырында таусулду къарыуунг. Бу джазгъы кюн къатышханча тюш тюнде, байрым айны 14-чю кюнюнде, 76 джылдан атлай кетдинг сен. Юйюнгю къой, халкъны ёксюз этдинг сен. Санынг къурчдан ишленнгенча кёрюп мен, эм азы бла 100 джыл джашарыкъса сен деп бир кемсиз ийнанайым. О, къой, къой! Сен аджалгъа къалай берип къойдунг бой? Адам алай этемиди, Исмайыл? Джазыуатда джокъму эди джер, айыл? Джашау джолда джазыуатдан нек кетдинг? Сени сюйген халкъны мыдах нек этдинг? Бушуу кючлеп джыйылады джууукъ тенг, арбазыгъыз адамладан толгъанды. Сеннге къанат болуп тургъан юй бийченг Ленинаны кюню къара богъанды. Сени кемсиз да бек сюйген юч джашынг Казбек, Мурат, Кямал бушуу этелле, кёзлерине ура бушуу джыламукъ, сал агъач бла ахыр джолгъа элтелле. Мадар джокъду келген затха башындан, ууч топуракъ атад халкъынг кёрюнге. Биз тилейбиз тилек уллу Аллахдан, джанынг барсын хур джандетни тёрюне. Сен кетгенсе ёлюмсюзлюк хур джолгъа, нюр тюртсюнюнг унутулмаз ёмюрде. Сыйлы атынг аталгъанды эл школгъа, сыйынг джашар халкъны джюрек тёрюнде. Болмасынла халкъыбызда аманла, кир иннетни джаз джангурла джуусунла, Къарачайгъа Исмайылча адамла, я Аллахым, мингле бла туусунла. Джашау алайды, бир тёлюле келе, бир тёлюле кете барадыла. Къралыбызда, миллетибизде да уллу джумушланы баджарыб айланнган джашла кёбдюле. Алай а, ала бу дуниядан кетселе, 3-4 джылдан атлары унутулуб къалады. Хачирланы Азретни джашы Исмайылны аты ёмюрледе да унутуллукъ тюлдю. Ма бу школгъа келген устазла да, сохтала да Хачирланы Исмайылны атын келе тургъан тёлюлеге бере барла деб ышанабыз. Джатхан джери джумушакъ да, кенг да болсун. Сюйген халкъыма келир джыллагъа не зат этейим саугъагъа, сынташ болайым шейит джанлагъа, къурман болайым саулагъа. Сынташ болайым шейит джанлагъа, къурман болайым саулагъа. Энди таулагъа бушуу джетмезча, къуру болайым къаугъагъа. Ата-баба да эсден кетмезча, къурман болайым саулагъа. Ата-баба да эсден кетмезча, къурман болайым саулагъа. Эй, къурман болайым халкъыма, керек заманда чёп да, терек да болуп къалайым джуртума. Керек заманда чёп да, терек